Әдәбиятка интернеттың йогынтыһы нинде? Язучылар союзында ошо темага түңәрәк өстәл оештырылды. Һаумыһыгыз, эфирда интервью студияла Гөлсүмә Эштанова. Программабыздың кунагы Агыйдә журналының яуаплы секретаре Луиза Киреева. Һаумыһыгыз. Хәерле көн. Луиза Арифовна, Язучылар союзында үткәрелгән түңәрәк өстәлдең оештыручылары Агыйдә журналы булды. Идея кайдан килде бuna шундай темага түңәрәк өстәл оештыру турында? Бик кызыклы һөйләшү булды кисә. Был идеяның авторы Агыйдә журналының баш мөхәррире, язучысы, халык язучысы Мөнир Сахиулла улы Кунафин. Һәм уның идеяһы менән бына шулай тиз генә йыелып, бик актуаль темага һөйләшеп алдык. Һәм был осрашуга халык шагыйрәләре Гүзәл Ситтикова, Гөлфия Юнысова, халык язучысы Марсель Сәлимов, билдәле әдибәләр Фәрзәнә Гобәйдуллина, Әхмәр Үтәбай, язучысы һәм шагыйрә Гөлнара Хәлфетдинова, шулай ук хикәяләр төркемен бына социаль селтәрләрдә алып барусы Сәмига Гафарова, яшьтәрдән Рәшит Зәйнуллин, Заһидә Мусина, Язучылар союзы идараһы рәисе урынбасары шагыйрә Тәнзилә Дәүләтбирдина катнаштылар. Осрашуды Мөнир Кунафин алып барды, бик йәнле аралашу булды. Сынапта бик кызыклы гына тема һайланган әдәбияттың интернетка йогынтыһы. Без бында ешрак социаль селтәрдә алып барылган эш турында һөйләй алабыздыр мөгаен. Нинди фикерләр әйтелде катнашучылар, сөнки бына әйтүегез араларында блогерлар да бар. Социаль селтәрдә, интернетта башкорт әдәбияты ниндәй кимәлдә сагылыш таба, ниндәй төркемдәр бар әлеге вакытта, һәм улар үзләренең миссияһын етерлек үтәйме? Шулай ук халык гомумән халык нисек кабул итә бына был әдәбиятты, мәдәниятте, халык иҗадының сагылышы бармы? Гомумән бик күп бит инде. Был өлкәлә проблемалар, әле хәл ителмәгән мәсьәләләр етерлек һәм гомумән өйрәнелмәгән өлкә дип тә әйтергә була. Bundan bir neçə yıl элек biz bundan 90-нчы елларда гына алып карасак та, әле безгә интернет ул тиклем үтеп инмәгәйне безнең тормышыбызга. Шулай ук кнопкалы телефондар сак килеп инде, пейджерлар килеп инде бит инде бына ул заманды искә төшерһәк. Хәзер унан һоң күпме үзгәреш һәм шул хәтле темпта үзгәрештәр булды. Булар барысы ла фикерләүне үзгәртте. Халыктың яшәү рәвешен үзгәртте. Һәм бына ошондый тизлек осырында дип әйтәйек, хатта котускыс тизлек осырында бына без бит инде хәзер кнопкалы телефонды ла онытып барабыз. Нимә икәнен компьютерларда гына түгел, безнең мобиль бәйләнешкә килеп инде бына был социаль селтәрләр, төрле сайтлар һәм башкалар, мессенджерлар барлыкка килде бит инде. Бына булар барысы ла әлбиттә кешенең тормышын еңеләйткән дә күп, икенче яктан бик нык катмарландыра. Һәм бына мәдәниятте, әдәбиятты үстерүдә без бына ошо яңалыктарды, без ул яңалыктардан хәзер бер кайда ла китә алмыйбыз. Ул яңалыктарды файдалы юсыкка борырга кирәк. Һәм менә ошо турала һүз барды ла инде был түңәрәк өстәлдә. Мәсәлән, язучылар арасында үзләренең бына ошо интернеттың ана шул яктарына игътибар итеп, үз вакытында зур эштәргә тотынган әдипләр бар. Мәсәлән, халык шагыйрәһе Гүзәл Ситтикова үзенең шу эшмәкәрлекте нисек башлап китүе хакында һөйләне. Һәм бына башкорт хатын-кызы төркемен генә алып караек, ни тиклем мәдәниятте, әдәбиятте, халык кәсептәрен, гомумән башкорт хатын-кызы дип аталса ла, ул бит бына башкорт халкының бүтә күңелен, яшәешен, тормышын күрсәтүче төркем дип санарга булалар. Иң күп подписчиктар дип әйтәйин, язылучылар бул төркемдә һәм үзенең бына шул нисек итеп башлап ибәрүен, уның эшмәкәрлеген, тагы нинди төркемдәр булдыруын һөйләп үтте. Һәм был осракта бына төшенчәләр, компьютер лексикаһы, уның тәрҗемәләре, нисек итеп кулланылышка инү, үзенең
шул өлкәләге эшмәкәрлеге тураһында беҙгә бик ҡыҙыҡлы булды. Хатта бына беҙ әле һеҙҙең мәһәлә утырған социаль селтәр, интернет, төркөмдәр, яҙылыусылар, уларҙың барыһы ла шул осорҙа ошо һеҙ әйткән әҙиптәр ярҙамында әйләнешкә, телебеҙгә инеп ингән һүҙҙәр. Иң мөһиме башҡорт телендә әйләнешкә инеп киттеләр бит инде. Бына уларҙы әйтеп үтте һәм ғөмүмән был өлкәлә әле эштәр бик күп икәнен билдәләне. Бына һеҙ хикәйәләр төркөмөн билдәләп үттегеҙ, уның алып барыусыһы блогер ҡатнашты тип. Әгәр ҙә айырым ошондай башҡортса хикәйәләр төркөмө асыла икән, тимәк, социаль селтәрҙә бына шул уҡ мобиль ҡушымталар аша, мобиль телефон аша әҫәр уҡыу, ул бөгөн киң таралған тип әйтә алабыҙмы? Эйе, бына бик ҡыҙыҡлы ғына күҙәтеү булып үтте ошо һөйләшеү барышында. Саҡырылған ҡунаҡтар араһында хикәйәләр төркөмөн әле бер кем дә ул ваҡытта башлап ебәрмәгән ваҡытта бына ошо идеяны күтәреп алған Сәмиға Ғафарова саҡырылғайны. Улар үҙенең әхирәте Дилбәр Шәрипова менән ошо хикәйәләр төркөмөн булдырғандар бит инде һәм бик үҙенсәлекле генә төркөм барлыҡҡа килгән. Уларҙың 50 меңгә яҡын яҙылыусыһы бар менән әлеге ваҡытта инде. Шулай уҡ бына улар бит үҙенсә әҙәбиәтте үҫтерәләр, уларҙы пропагандалайҙар һәм һуңғы ваҡытта иң уҡымлы жанр әҙәбиәттә бына ошо интернет кимәлендә алып ҡарағанда хикәйә тип билдәләнеп үтелде. Әлеге лә баяғы тиҙлек, тиҙлек менән бәйле һәм бер яҡтан интернет ул ҡыҫҡа формаларҙы үҙ итә бит инде. Шул уҡ ваҡытта мобиль, ниндәйҙер жанрҙар өҫтөнлөк ала башлай. Бына шул яҡтан алып ҡарағанда ла һәм уҡыусыларҙың зауығы ла, кимәле лә бына шул хикәйәләрҙе үҙ итеүе асыҡланды инде. Шиғриәткә килгәндә, беләбеҙ, шул уҡ социаль селтәр барлыҡҡа килгән ваҡыттан алып, киң билдәлелек яулаған шағирәләребеҙ ҙә бар, айырыуса уларҙың сәхифәләре киң билдәлелек яулаған. Мәҫәлән, Фирүзә Абдуллина. Шулай уҡ популяр шағирәләрҙең береһе. Дөрөҫ, ысынлап та бына бик шағирәләр араһында шулай уҡ Фирүзә Абдуллина, Гөлназ Ҡотоева, Гөлнара Хәлфетдинова саҡырылғайны бит инде. Улар иң популяр шағирә тип, уның төркөмө иң күп яҙылыусылар яғынан ҡарағанда Фирүзә Абдуллина тип һәр ваҡыт билдәләнелә бит инде. Ул шулай уҡ үҙенең бына эшмәкәрлеге, үҙенең ижады, нисек итеп унда сағылыш табыуы, шулай уҡ ижад биографияһы менән бәйле моменттары менән уртаҡлашып китте. Бик үҙенсәлекле образдар, йырҙары һәм шиғырҙары менән халыҡ күңелендә үҙем дә сәбәбен белмәйем тине. Тимәк, ихтыяж бар халыҡтың шиғриәткә, ошондай прозаға. Ябай, халыҡсан, халыҡ күңеленә үтеп инерлек, ниндәйҙер тимәк формалар бар бына интернетта һәм интернет өсөн интернет шиғриәте тигән төшөнсә моғайын барҙыр. Онлайн шиғриәт һәм онлайн проза. Китап шиғриәте бар, мәҫәлән, әйтәйек, шулай бит. Һәм бына интернет шиғриәте тигән төшөнсә күрәһең, ысынлап та барҙыр. Һәм уның үҙенең төшөнсәләре, үҙенең формалары, ҡағиҙәләре, ҡалыптары барлыҡҡа киләлер. Ә бына тел, стиль үҙенсәлектәренә йоғонто яһаймы интернет бөгөнгө тиҙлек заманы үҙгәрәме ул шуның йоғонтоһында? Әлбиттә, интернет шул тиклем кешенең фекерләүен үҙгәртте һәм ижад кешеләренең дә бына был фекерләүе интернетҡа яраҡлы рәүештә барыбер үҙгәрә. Роман формалары нисектер интернет өсөн яйлы түгел, ҡулайлы түгел. Бында китаптар тураһында һүҙ бармы? Электрон китаптарда улар романдар донъя күрә, уларҙы йөкләп алырға була, уҡырға була. Ә бына фекерләү тураһында ғөмүмән ижадсының, яҙыусының интернет менән бәйле фекерләү тураһында һүҙ алып барғанда, был роман формалары бик бармай инде. Әлбиттә, һүҙ сығып алғайны ул бынан бер нисә йыллык СМС роман дигән төшөнсә тураһында бит инде. Әлбиттә, ул бик етди түгелдер тип уйлайым. СМС роман ул ләкин донъя әҙәбиәтендә беҙ ҡабул итә торған ниндәйҙер жанр ҡалыптары менән бәйле түгел бит инде ул. Көнсығыш әҙәбиәтенә бик бармайҙыр моғайын ул формат, шулай бит. Бәлки, эйе, ниндәйҙер теге афоризмды роман тип атау тип кенә уның теге бер төшөнсәне икенсе төшөнсә менән алмаштырыу һымаҡ ҡына ҡабул ителә.
Шигъриятта, мәсәлән, интернеттың йогынтыһы нык һиҙелә. Унда лексикаһы, беренсенән теле нык үҙгәрҙе бит инде. Онлайн, виртуаль, бына шундай терминдар килеп инде ул шиғриәткә. Шунан һуң ниндәйҙер тиҙлек бар, ҡыҫҡа формалар өҫтөнлөк ала башланы. Ләкин шуныһын да әйтеп үтергә кәрәк, ижадсы, бына был социаль селтәрҙәрҙә үҙен тотҡан ваҡытта, яҙған ваҡытта уҡыусыны тәрбиәләү функцияһын оноторға тейеш түгел. Зауығын тәрбиәләү. Уҡыусының ыңғайына барырға түгел, килгәнсә уны тәрбиәләргә тейеш. Сөнки әҙәбиәт ул үҙ ҡулына алырға тейеш. Сөнки әгәр ҙә ул уҡыусы лайыҡ ҡуя тип кенә, ул бөтөнләй үҙенең позицияһын үҙгәртә башлаһа, үҙенең бөтә теге образлы фекерләүҙе икенсе юҫыҡҡа, мәҫәлән, хәбәр һөйләү йәки әйтәйек, ниндәйҙер бына тормош-көнкүреш кимәленә генә төшөрһә, әлбиттә, художестволыҡ ныҡ түбән төшәсәк. Бына ул турала сифатҡа йоғонто яһаясаҡ. Бына ошондай ҡурҡыныстар һағалап тора, әлбиттә, ижад иткән яҙыусыларҙы. Бына социаль селтәрҙәрҙә әүҙемлек ул лайыҡ кимәле менән генә, күләме менән генә дөрөҫөрәге билдәләнмәй. Шулай да бына интернет биргән ниндәй мөмкинлекте беҙ бөгөн үҙебеҙҙең башҡорт әҙәбиәтен үҫтереү өсөн файҙаланабыҙ, файҙалана алабыҙ? Интернетта мөмкинлектәр сикһеҙ тип әйтерҙем мин. Бында беренсенән бына башҡорт әҙәбиәтен пропагандалау һәм рекламалау яғынан, унда видео мөмкинлектәре күп, аудио китапханалар күп бит инде, видео визуаллаштырыу әйтәйек, ниндәйҙер видео конкурстар үткәреү, бук-трейлерҙар конкурсы, төрлө. Бында мөмкинлектәре күп уның. Сөнки бер юлы ҡарау, күреү, ишетеү һәм бөтә визуаль мөмкинлектәрҙе ҡулланырға була тип әйтергә була. Һәм шул уҡ ваҡытта ялҡытҡыс та булып китмәһен өсөн, әлбиттә, яңы формаларҙы эҙләргә кәрәк. Был осраҡта бына сайттар бик күп хәҙер, һәр бер ойошманың үҙенең сайты битендә, һәр бер әҙәби, әйтәйек, ғөмүмән социаль селтәрҙәрҙә булһынмы ул, үҙенең сайттары булһынмы, һәр бер республика гәзитенең, журналының үҙенең сайты бар, радио телеканалдарының үҙҙәренең сайты бар. Улар һәр береһе үҙҙәренең шул ғөмүмән мәҙәниәтте, әҙәбиәтте һәм уҡыусының тәрбиәләү функцияларын яҡшы кимәлдә башҡарырға тейештер. Һәм бына ошолар тураһында һөйләшелгән, был түңәрәк өҫтәлдә шундай фекерҙәр әйтелгән. Танышырға мөмкин буласаҡмы һуңынан журналдың теге йәки был һанында күҙәтелгән фекерҙәр менән? Журнал уҡыусылар күҙәтеп барһындар, яҡын арала, бына ошо декабрь йәғи ноябрь һандарында ошо түңәрәк өҫтәл буйынса, һөйләшеү буйынса мәҡәлә булыр тип өмөт итәбеҙ. Ҙур рәхмәт, көтөп ҡалабыҙ Ағиҙелдең һандарында, килә һандарында. Рәхмәт. Хөрмәтле тамашасылар, әҙәбиәткә интернеттың йоғонтоһо тураһында Ағиҙел журналының яуаплы секретары Луиза Кирәева һөйләштек. Иғтибарығыҙға ҙур рәхмәт.